Ha'u la halo aprezentasaun detalle, mas detalle ida, depois ha'u sei detalle. Ita ko'alia kona-ba demokrasia, ita ko'alia kona-ba eleisaun, ita-nia kontestu Timor, Timor ne'e, diferensa ho país sira. Signifika katak saida? Ita envolve entidade sira hotu. Hahú husi ita-nia sidadaun sira em jerál, ita-nia autoridade, lideransa komunitária sira, organizasaun não-governamentál sira hotu, inklui mós jornalista, ita-nia autoridades, tantu Estadu tomak, sai hanesan parseiru ida iha prosesu da organizasaun ita-nia eleisaun. Ida-ne'e maka kontribui ba ita-nia eleisaun sira ne'ebé maka la'o susesu iha eleisaun jerál, eleisaun sira suku iha 2004, 5, i depois 2016. Entaun, kultura ida-ne'e maka ita kontinua aplika iha ita-nia prosesu, maneja prosesu eleitorál nian. Mezmu ita-boot sira hatene, ohin parese sesaun da foin liubá, iha reprezentasaun CNE ne'e, entaun ita-boot sira hatene, Timor-Leste konta sistema mistu ne'e, órgaun ida halo supervizaun, órgaun ida ne'ebé mak iha Ministériu Administrasaun Estatál nia okos, hanesan Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál, hodi kompeténsia hanesan órgaun ezekutivu. Órgaun ezekutivu signifika katak órgaun ne'ebé mak ezekuta aktus eleitorál tomak ne'ebé maka akontese iha ita-nia rain. Hanesan ita-boot sira hatene, resenseamentu eleitorál, atualizasaun baze de dadus, eleisaun jerál prezidente parlamentu, eleisaun munisipalidade aban-bainrua, i eleisaun lideransa komunitária, eleisaun órgaun suku. Ne'ebé maka ita la'o ona ho modelu tolu, ho lei númeru 9/2016. Portantu, ha'u hanoin katak ita-boot sira ho idade hanesan hela, mas DG, mas DG kepala ampat ba lima ona. Mezmu ne'e, ha'u hanoin katak ita-boot sira mós partisipa iha aktus eleitorál sira iha ita-nia rai ida-ne'e. Signifika katak ninia natureza, ninia kontestu, ninia prosesu ita-boot sira hatene muito bem. Entaun, prontu, ita iha ámbitu eleisaun suku ninian. Ita eleisaun suku ninian, ne'ebé ita-boot sira hatene katak iha 2023, iha outubru nia rohan, liuhusi dekretu do governu númeru 9/2016, governu fiksa ona para depois realiza hikas eleisaun ba iha órgaun suku. Porke ita-boot sira hatene katak lei númeru 9/2016 fó hela mandatu ba iha órgaun suku sira-ne'e, ho mandatu 7 anos. Entaun, órgaun sira-ne'e, ninia mandatu hotu iha outubru ka novembru 2023 ne'e rasik. Ita-boot sira hatene katak iha natureza lei suku ne'e rasik, fó kompeténsias ba entidade lubuk boot ida, mak sai hanesan autór ba organiza eleisaun. Oke, natureza ne'e diferensa ho eleisaun jerál. Ha'u mai diretamente tanba hanesan. Tanba ita-boot sira hanesan jornalista, ita-boot sira mak sai ibun ne'e, ba to'o iha ita-nia kamada hotu-hotu iha Estadu ne'e, to'o iha kanek. Entaun, presizamente, para depois ita bele fó esplikasaun ida-ne'e, divulga informasaun sira-ne'ebé mak loloos, ho mós ba ita-nia sosiedade tomak, oinsá bele familiariza ho prosesu eleisaun sira. Eleisaun jerál, no mós eleisaun suku ne'e rasik. Ha'u hatene katak durante ne'e ita-boot sira akompaña eleisaun suku ne'e rasik. Ohin parese sira-ne'e, atividades balu ke agora la'o iha territóriu tomak. Maioria mak tomak, katak ita-boot sira hanesan média ne'e papél ne'e kontinua sai. Porke mezmu eleisaun ne'e ho natureza komunitária, maibé ita organiza ho prosesu ne'e sufrájiu. Sufrájiu katak votasaun ne'e tenke mai nafatin ho konsiénsia síviku ita-nia sidadaun sira. Entaun, ita-boot sira hanesan média, ini kan papél ne'e importante. Importante oinsá atu nafatin ita-boot sira-nia knaar profisionalizmu hanesan jornalista, ao mesmo tempo, ita-boot sira balu karik uluk halo ona akreditasaun hodi halo ona kobertura ba iha eleisaun jerál, tantu prezidensiál, parlamentár nian, portantu, tenta oinsá atu bele kumpre nafatin knaar no devér jornalista nian iha prosesu de kobertura ba iha eleisaun suku ne'e rasik. Mezmu iha lei suku ne'e rasik, la hatete katak ita-boot sira tenke halo ba hetan akreditasaun husi Estadu, para depois ba hetan kartaun akreditasaun, para depois ita-boot sira bele halo kobertura, maibé hanesan hotu katak mezmu eleisaun ne'e ho nia karáter komunitáriu, maibé através de uma prosesu sufrájiu. Katak ita tenke kaer nafatin ba regras de prosesu de kobertura sira-ne'ebé maka akontese baibain iha kada eleisoens. Para depois, ita-nia sidadaun, ita-nia eleitór sira bele sente konfortavel, ezerse nia direitu sira ho segredu, atu nune'e ita-nia órgaun de suku sira-ne'ebé mak eleitu ne'e, bele eleitu ho prosesu ne'ebé mak di'ak, lejítimu duni, sein iha intervensaun, sein iha intermediasaun, i sein atu ema ruma hatene kona-ba ninia direitu de votu ne'e rasik. Tanba ne'e, ha'u hanoin katak oras ne'e daudaun atividades, portantu atividades suku ninian ne'e la'o hela, tanba ajenda ne'ebé fó ba ha'u kona-ba prosesu no implementasaun eleisaun suku loos ka lae. Entaun, hanesan ita-boot sira hatene katak eleisaun suku ne'e sei mak mai prosesu ne'e maka ita hotu. Tanba ita-boot sira mezmu hanesan jornalista iha partida, mezmu ne'e ita-boot sira hela iha sosiedade ne'e, iha ita-nia divizaun administrativa ne'e mak iha. Iha aldeia, suku, postu administrativu, suku. Signifika katak saida? Ita-boot sira mós, além hanesan jornalista, ita-boot sira mós sai hanesan autór ida ne'ebé mak faz parte hodi organiza eleisaun ne'e rasik. Tanba ita-boot sira iha kontestu eleisaun suku ne'e rasik, ita-boot sira ne'e hanesan eleitores, ne'e konsidera hanesan asembleia aldeia ka asembleia suku. Tanba ita-boot sira mak aban-bainrua sei hola parte lori organiza prosesu sira-ne'e, prosesu sira-ne'e. Ita hotu hatene katak na'in ba prosesu ne'e mak ita-nia, mak ita-nia komunidade sira, sé mak sei organiza ne'e, lideransa komunitária sira. Agora, iha apoiu husi estrutura administrativa sira iha administradór munisípius, prezidente autoridades, Ministériu Estatál, i hetan apoiu husi órgaun eleitorál rua. CNE no STAE. CNE uza nia kompeténsia hanesan órgaun supervizaun, oras ne'e daudaun halo edukasaun sívika iha fatin-fatin, STAE hanesan órgaun ezekutivu, halo mós ninia preparasaun tékniku sira. Preparasaun importante ida maka halo resenseamentu eleitorál, atualizasaun base de dadus. Espera ita-boot sira hanesan jornalista, iha ona mós katálogu eleitorál. Ami ita-boot sira hatene katak atu bá vota iha eleisaun suku ne'e, só lori de'it kartaun eleitorál. La lori kartaun sira seluk, hanesan eleisaun jerál nian, kuandu wainhira ita-nia kartaun eleitorál lakon, bele lori de'it identidade ou pasaporte Timor-Leste, importante nia naran ne'e iha lista votante. Maibé eleisaun suku, ita sei la uza lista votante. Entaun atu komprova katak nia iha elejibilidade atu partisipa, tenke komprova ho nia kartaun do eleitór. Entaun tenke bá rejistu hetan kartaun do eleitór. Nune'e mós atu bá kandidatu. Nune'e mós atu bá kandidatu. Atu bá kandidatu, bagi lae, bá kandidatu sira tenke 1%. 1%. 1% para depois lori aprezenta kandidatura, tantu ba xefe de suku nian, xefe aldeia, no mós delegadu. No mós delegadu sira tenke hela iha ne'ebá, no mós kartaun eleitorál tenke hatudu hela iha ne'ebá, i depois mós ho kritéria sira seluk. Eleisaun bainhira mak akontese, ita-boot sira hatene hela katak dia 13 de outubro ne'e, hanesan loron ba aprezentasaun kandidatura ba iha xefe de suku nian. Dia 28 ne'e, loron aprezentasaun kandidatura ba xefe aldeia, delegadu, no mós delegada, depois kontinua kedas ba votasaun, i votasaun uza sistema maioridade absoluta, 50% mais um, ba xefe suku no mós xefe aldeia sira, ba pozisaun sira seluk, wainhira xefe aldeia la iha ema 50% mais um, avansa kedas segunda volta, iha momentu ne'e kedas, i ba iha xefe de suku nian, segunda volta sei akontese tuirmai mai iha loron 13 de novembro, ka loron semana rua tuirmai. Depois ita-boot sira hatene katak iha primeiru enkontru ba iha órgaun sira ne'ebé maka Konsellu de Suku sira ne'ebé eleitu ona, iha primeiru enkontru, sira sei hili fila fali membru de Konsellu de Suku sira seluk, maka hanesan lia-na'in, nune'e mós ba iha, portantu, ba reprezentante feto no mane sira. Prosesu sira-ne'e maka sei la'o, prosesu sira-ne'e maka sei la'o. Husi parte STAE nian, ita-boot sira hatene katak ida mak ha'u hato'o katak ita halo resenseamentu eleitorál, ou seja, ita halo rekrutamentu ba iha ita-nia pesoál sira iha suku, iha aldeia, CNE mós halo hela rekrutamentu iha nivel aldeia para depois halo supervizaun. Ita mós iha prosesu ida-ne'e ne'e, la iha fiskalizasaun. Ita husi kandidatu sira tanba eleisaun ne'e, ho ninia karakter ne'e komunitáriu. Entaun, iha ne'ebá, ita-nia komunidade, ita-nia sidadaun sira mak sei tau matan direta ba iha prosesu ida-ne'e rasik. Maibé, fó lei, fó dalan para atu bele halo observasaun. Maibé mak STAE komunika ona ho ita-nia organizasaun governamental sira hotu, halo observasaun ba iha prosesu sira-ne'e hotu. Ita espera katak prosesu ne'e bele la'o ho di'ak. Ita-boot sira hatene katak baze ba realizasaun, ba eleisaun suku ne'e maka, hanesan ha'u hato'o ona katak Lei númeru 9/2016, Dekretu do Governu númeru 14/2016, no mós kona-ba dekretu de númeru 9/2023, ne'ebé mak fiksa kona-ba kalendáriu eleitorál ba iha eleisaun suku ne'e rasik. Prosesu kandidatura sira-ne'e fó dalan ba feto ho mane, entaun sira mós bele, entaun embora preenxe ona idade 17 anos ba leten, entaun sira mós iha direitu para atu bele kompete. Liuliu mós ba maluk feto sira, lei fó dalan para depois kandidatu sira tenke iha mós feto. Bainhira feto laiha, meza eleitorál sira tenke rona Sekretaria Estadu Igualdade de Jéneru, tenke deklara ba iha organizasaun feto sira ne'ebé mak marka prezensa iha ne'ebá, i para depois prosesu ne'e antes atu hakat ba iha prosesu sira tuirmai. Portantu, lei fó dalan para oinsá eleisaun ne'e bele iha nafatin kuota sira ba iha ita-nia reprezentasaun feto. I prosesu ida-ne'e mós fó dalan para oinsá inkluzividade nian, kona-ba maluk defisiénsia. Agora ita-boot sira jornalista dala ruma husu. Eleisaun ida-ne'e oinsá refleta kontestu sira fó direitu mós ba iha maluk defisiénsia. Ida prosesu de funsionamentu, i tuir lei númeru 9/2016, sei aplika nafatin ninia regra sira hanesan. Mezmu la define iha lei ne'e ho detalladamente, maibé iha mós preámbulu sira ho ninia artigu sira balu hatete katak ninia regras jerais sira aplika nafatin ho norma sira ne'ebé mak iha. Entaun, ita-nia maluk defisiénsia sira mós iha direitu atu bele ezerse sira-nia direitu votu hanesan mós maluk ou ita hanesan sidadaun sira baibain. Maibé, ita-boot sira mós hatene hela katak iha eleisaun parlamentár liubá, entaun iha mós preokupasaun sira balu kona-ba maluk defisiente matan sira, oinsá atu bele ezerse direitu de votu ne'e mais konfortavel liu, mezmu ne'e ita-boot sira hatene katak hanesan Estadu, ita presiza iha ninia enkuadramentu legál sira, oinsá bele fó asisténsia liu ba ema. Maibé ninia mekanizmu tékniku iha, ita-boot sira haree, lori membru família ne'ebé fó ninia konfiansa, se karik la iha, iha ofisiál ne'ebé mak disponibiliza, iha fasilidade ruma ne'ebé mak ita bele fasilita, atu nune'e maluk defisiente sira bele asesu ba iha sentru votasaun sira, bele ezerse ninia direitu de votu ne'e ho konfortavel liu. Mezmu ita-boot sira haree katak balu hanoin katak boletin de votus ne'e sei uza braille, di'ak liután para depois sira bele halo skollamentu ne'e ho livre liután. Entaun, para informa ita-boot sira, ita iha eleisaun suku, ita iha diferensas boletin de votus, ne'e sei iha oin, pelumenus sei iha oin haat ida. Ita ba eleisaun suku nian, votasaun suku nian ne'e, sei iha ninia modelu ida. Ke ami haree katak tenke iha kór mutin, ya. Iha xefe aldeia nian ho kór kinur, i delegadu nian ho kór matak, aban-bainrua ba iha reprezentante feto ho mane nian iha kór azúl, no mós kór de rosa. Entaun, prosesu ne'e, ita-boot sira hanesan jornalista mós, tenke oinsá tulun duni mós divulga informasaun sira-ne'e ba ita-nia komunidade sira. Baibain iha eleisaun jerál, ita simu de'it boletin ida, maibé to'o loron votasaun, iha aldeia nian, ita simu boletin de votus tolu iha loron dia 28 de outubro. Entaun, ida-ne'e dala ruma mós sai preokupasaun públiku nian. Uluk boletin de votus ne'e ida de'it mós dala ruma votu nulu ne'e sei barak loos. Satán agora boletin de votus ne'e tolu de'it. Oras ne'e daudaun Estadu halo hela kampaña mós divulgasaun sira liuhusi meius ne'ebé maka Estadu iha, komunika mós ona ho Konsellu de Imprensa, iha prosesu ida ke inísiu kedas depois de Konsellu de Ministru aprova tiha dekretu de governu númeru 9/2023, hanesan ba Konsellu de Imprensa, ba to'o ba iha média sira hotu ne'ebé mak eziste iha ita-nia rai, atu tulun hodi divulga atus hotu kona-ba eleisaun nian. Para depois, hanesan ha'u hato'o, katak sosiedade ida-ne'e dala ruma familiariza hela ho 5 anos, talvés após 5 anos, ne'e, ita eleisaun 5 anos, ne'e, mas toman liu atu bele abitua ho prosesu eleisaun jerál nian. Oke? Ho mandatu 7 anos eleisaun ba lideransa komunitária, dala ruma ninia prosesu ne'e, dala ruma iha komprensaun ne'ebé mak di'ak. Entaun, dala ruma mós bele kontribui ba iha votus nulus, votus absentaun dala ruma bele barak, tanba sira dehan katak, oke, segunda volta ne'e, ba aldeia ne'e partisipa kedas iha ne'ebá, ami sai husi uma dala ruma fila ba uma sasán manán tiha, tanba to'o kalan boot ami mai ema ida maka liu 50% mais um, madrugada mak ami mai, dala ruma ami mai sasán uma laran maun. Entaun, buat sira-ne'e hotu ita bele tulun lori halo divulgasaun, sosializasaun, ohin CNE mai hato'o ne'e kona-ba importánsia husi eleisaun suku ne'e rasik ba ita-nia sosiedade, ita hatene katak suku ne'e hanesan núkleu ida ke iha rai, ho ninia natureza ida, ke ho forma ne'ebé maka amizade kulturál, lasus familiár ne'ebé maka forte, tanba ne'e mak natureza lei suku ne'e rasik hodi fó kompeténsia ne'e ba sira maka hili rasik sira-nia autoridade komunitária ne'e rasik. Ema ho ninia kompozisaun tomak iha xefe de suku, iha xefe de aldeia, iha delegadu, delegada, iha lia-na'in, iha mós reprezentante feto no mane, hanesan membru de konsellu de suku sira ne'ebé maka sai hanesan órgaun komunitáriu sira, lori haree povu, sidadaun sira iha área jurisdisaun iha ninia difikuldades, atu mós sai hanesan autór ba iha dezenvolvimentu sira ne'ebé mak sei la'o iha área suku no mós aldeia sira. Ita-boot sira hatene iha polítika no governu nian, sei konsentra mós ba iha dezenvolvimentu rurál sira. Ba envolvimentu autoridade komunitária sira ne'e importante tebes. Ita-nia demokrasia ne'e tenke metin husi ita-nia rai, atu nune'e kontribuisaun ita-nia dezenvolvimentu ne'e bele di'ak liután husi baze ba to'o iha nasionál ne'e. Entaun, eleisaun komunitária ne'e, eleisaun suku ne'e hanesan eleisaun ne'ebé mak nivel komunitáriu, maibé mak ne'e importante para hotu-hotu tenke bá partisipa. Ida-ne'e mós hanesan aktu ida, kompozisaun de konsellu de suku ne'e, nia papél, nia kompeténsia ne'e boot tebes, define iha lei suku 2016 ne'e rasik. Ha'u hanoin katak ida-ne'e ita-boot sira hanesan mós jornalista, atu tulun hodi halo mós divulgasaun, tanba ita iha, ita-boot sira haree iha organizasaun feto sira mós agora halo mobilizasaun. Ita-boot sira haree agora ita-nia kandidatu potensiál feto sira mós oinsá prepara atu bele kompete. Maibé ita haree ba iha kuota, ba iha lei suku rasik, fó espasu ne'ebé mak boot tebes ba ita-nia feto, maluk feto sira, depois bele halo kompete. Ba xefe suku nian la taka rai, bele feto, bele mane. Ba xefe aldeia, bele feto, bele mane. Ba delegadu, delegada ne'e tenke feto, labele mane mak preenxe fali. Ba lia-na'in ne'e bele mós feto, bele mane. Ba reprezentante mane mak feto labele ba, mas feto ne'e tenke feto. Portantu, ninia kuota se ita haree kona-ba iha númeru de suku, númeru de aldeia, ne'e maka kuandu preenxe tudu feto, ne'e signifika katak ne'e, prontu, ne'e sosiedade ne'e interpreta. Maibé ha'u hatete katak, ida-ne'e mak ita tun. Katak vantajen husi lei númeru 9/2016 ne'e, fó kbiit tomak para depois, inkluzive área partisipasaun sidadaun timoroan sira hotu-hotu, atu bele preenxe estrutura komunitária nian, para nune'e atu bele mós kontribui hodi foti desizaun ruma, polítika kona-ba ita-nia sosiedade nian iha hahú husi baze mai iha leten. Tanba ne'e, ha'u hanesan diretór jerál STAE nian, importante liu ha'u-nia prezensa ne'e, atu husu ita-boot sira, lori tulun halo divulgasaun kona-ba importánsia husi eleisaun suku. Dala ruma ita-nia sosiedade ne'e hanoin katak kompete de'it ba iha eleisaun iha nivel nasionál ne'e maka sai hanesan ita hotu-hotu ninia interese liu. Maibé haluha tiha dehan katak estrutura ida ne'ebé maka besik liu iha ita-nia povu, hatene ita-nia povu ninia difikuldades, maka estrutura de komunitáriu ne'e, komunitáriu ne'e. Entaun, ita-boot sira tenke tulun para oinsá atu bele halo divulgasaun kona-ba importánsia husi eleisaun suku. I com certeza, ho ninia prosesu sira ne'ebé mak ohin ha'u hato'o tiha. Ha'u hatene katak ita-boot sira média ne'e lalais loos, lori asesu ba informasaun sira kona-ba dekretu de governu númeru 9/2023, kona-ba ninia sekuénsias de atividade sira hotu-hotu, ita-boot sira hatene katak depois de órgaun sira ne'e hotu tiha, sei ba iha formasaun, atu nune'e ita-nia órgaun komunitáriu sira ne'ebé bele iha koñesimentu báziku sira ne'ebé maka di'ak, atu nune'e bele sai lideransa komunitária sira ne'ebé mak bele iha kompeténsia, nune'e bele lori apoiu governu ninia programa dezenvolvimentu sira. I tanba ne'e mak ha'u mai husu ba ita-boot sira, atu ita-boot sira iha Dili, iha ne'e mak sai hanesan ita hotu ninia konsentrasaun, bele mós kontinua kontaktu STAE, hodi bainhira ita-boot sira presiza tan matéria espesífika ruma, para depois bele tulun ita-boot sira-nia divulgasaun, por favór, bele kontaktu STAE. Ha'u hatene katak iha Konsellu de Imprensa, iha mós ninia liman-na'in to'o iha munisípiu, ajuda bele mós divulga liuhusi meius, no mós estratéjia sira ne'ebé mak ita-boot sira iha, atu nune'e públiku no mós komunidade sira em jerál bele hatene oinsá atu bele partisipa, nune'e mós bele prepara oinsá atu bele kompete hanesan kandidatura iha pozisaun sira ne'ebé maka prevee iha lei, Primeiru, kompozisaun de órgaun Konsellu de Suku sira-ne'e hanesan ohin ha'u hato'o tiha. Tanba ida-ne'e mak ha'u halo kompozisaun jerál ida-ne'e, kona-ba importánsia eleisaun suku, ninia funsionamentu, no mós oinsá ninia lala'ok, i husu ita-boot sira-nia apoiu, oinsá ita bele divulgasaun kona-ba atividades sira-ne'ebé maka oras ne'e la'o hela, i sei la'o, tuir kalendáriu ne'ebé mak iha, ba to'o ninia prosesu ninia rohan. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it, depois ha'u husu kona-ba ida, espera katak esplikasaun ne'e bele provoka ita-boot sira-nia dúvidas. Ha'u prefere atu responde ita-boot sira-nia dúvidas, tanba ha'u mai kedas ho xefe departamentu ida-ne'e toma konta ba iha formasaun ke hatene muito bem kona-ba preokupasaun tékniku sira balu. Duké ha'u mak ko'alia de'it, i ha'u hakarak ita-boot sira sai husi ne'e, dúvida sira ne'ebé maka atu tula ita-boot sira dúvida ne'e, bele hetan informasaun ruma para depois ita-boot sira bá halo divulgasaun, duké ami mak ko'alia de'it, mas ita-boot sira la hetan resposta ruma kona-ba preokupasaun ruma ne'ebé mak ita-boot sira pretende. Ha'u hanoin hanesan ne'e de'it, obrigadu ita-boot sira-nia atensaun. Oke, ya. Coba. Ya, hanesan ohin ita ko'alia, ema hotu iha direitu, atu ezerse direitu eleisaun ne'e akontese. Ya, oinsá OSH ninia haree kona-ba lisensa montagem ne'e, sira atu ezerse direitu. Ya, hanesan atu halo informasaun balansu de'it, foin iha, foin lalais iha semana kotuk, ami iha informasaun ida, ida kontaktu maka realiza iha Tower. Iha levantamentu ne'ebá, momentu xefe gabinete senior nian mak bá, momentu xefe gabinete la konsege atu responde. Liuliu manu LGBTI, sira mós, LGBTIQ, liuhusi Fundasaun Kódigu, sira aprezenta katak foin lalais iha eleisaun parlamentár, no mós eleisaun prezidensiál ne'e, sira barak mós ladún partisipa eleisaun. Dezafiu saida mak sira, tanba sá mak sira la partisipa eleisaun, ami husu sira hatán katak, oh, tanba ami bá halo kartaun eleitorál, liuliu ba maluk LGBTIQ sira. Entaun, dala ruma iha tékniku ne'e atendimentu ladún di'ak. Entaun sira la konsege halo kartaun, sira fila fali iha sira-nia fatin. Entaun, ikus sira la partisipa iha eleisaun. Hanesan mós ohin Desi esplika katak liuliu maluk sira ho defisiénsia. Foin lalais mós sira levanta katak iha eleisaun sira liuliu maluk sira defisiénsia matan. Sira levanta rai para sira bele eleisaun karik atu garante ninia votu ne'e loos duni ka lae, sira-nia be votu ne'e bá duni iha lideransa ne'ebé mak sira hakarak. Tanba tuir observasaun sira-nian mós katak ema ne'ebé mak sira fó konfiansa ne'e dala ruma la tuir saida mak sira hakarak. Entaun, oinsá mós STAE nia haree ba ida-ne'e? Ha'u hanoin ida-ne'e mak ami-nia preokupasaun. Sin, hakarak komenta kona-ba nia preokupasaun mós, katak oinsá STAE nia haree kona-ba ema ne'ebé mak LGBTI. Tanba dala barak ohin ko'alia katak ema defisiente oinsá eleisaun ne'e seguru. Dala ruma mós ema ne'ebé maka LGBT, komunidade LGBT la seguru tanba sira-nia seksu ka ne'e dala ruma bá ne'e ema ne'ebé maka transseto ka transmane la iha. Entaun dala ruma ami bá eleisaun mós ami la seguru ba ami-nia an rasik. Entaun oinsá STAE nia haree kona-ba ema ne'ebé maka LGBT. Obrigadu. Oke, lo. Di'ak, ne'e ha'u-nian liga fali ba akontesimentu sira ne'ebé akontese iha eleisaun parlamentár nian. Kona-ba ema estranjeiru ne'ebé mak asesu ba eleitoradu ho eleisaun suku ida-ne'e, STAE rasik sei garante ka lae atu kontrolu ida-ne'e atu la akontese tan. Ne'e mós ha'u husu kona-ba ema estranjeiru ne'ebé mak daudaun ne'e balun prepara atu kandidatu ba xefe suku, ne'e mós antes ne'e, ne'ebé mak lidera uma suku. Maski ita-nia lei ne'e autoriza, maibé ita haree ida-ne'e la. Só, só. Ema estranjeiru ne'ebé mak antes ne'e sai ho xefe suku, no daudaun ne'e balun prepara hela atu kandidatu xefe suku. Maski ita-nia lei ne'e garante ou autorizasaun, maibé ita haree ba ita-nia sidadaun nasionál rasik, balun ne'ebé mak iha poténsia di'ak atu lidera suku, maibé hanesan iha ema ne'ebé mak estranjeiru ne'ebé nia iha sasán, no mós nia bele ne'e ba nia komunidade. Di'ak, ha'u tama iha de'it ho kolega balun nian. Hanesan Lizzie esplika ona katak STAE nia preparasaun ba iha eleisaun suku ne'e liuhusi sosializasaun. Karik oinsá preparasaun, ita hatene katak eleisaun suku sei realiza iha fulan ida ou rua mai tan. Karik oinsá preparasaun STAE nian ba iha eleisaun suku ne'ebé sei mai. Aleinde mós, atu husu de'it STAE nia preparasaun ba iha eleisaun suku ne'ebé sei mai, tanba ita-nia maluk defisiénsia balun ne'ebé mak defisiénsia fíziku, liuliu sira ne'ebé mak uza kursi roda. Kursi roda. Ida-ne'e, sira mós kestiona kona-ba rampa ne'ebé mak durante ne'e STAE rasik prepara. Tanba dala ruma sira iha kursi roda maibé rampa ne'e aas liu tiha sira. Entaun sira labele, sira ladún asesu ho iha votasaun ho di'ak. Oinsá STAE nia halo preparasaun ba ne'e? Oke, ne'e, kolega mai, kolega sira husi ami hetan preokupasaun balu. Por enkuantu iha kolega Nadine ne'ebé hato'o ona perguntas no mós presiza esplikasaun balu, na'in lima. Depois husi ikus mak bá fali iha primeiru. Preparasaun STAE no mós kondisaun prepara ba maluk defisiente sira. Hanesan preparasaun em jerál, hanesan ita haree kona-ba ninia natureza ba iha eleisaun ne'e rasik. Katak sé mak hasai na'in, sé mak organiza eleisaun, ne'e ha'u esplika tiha. Katak, ita-boot sira mós jornalista, iha sosiedade, hanesan mós eleitores, ita-boot sira mak na'in. Agora ita-boot sira mós sei partisipa hotu, atu lori hili ema sira lori halo prezide prosesu. Katak organizasaun ne'e mai husi komunidade tomak, inklui mós ita sira-ne'e hotu. I ninia kondisaun sira-ne'e maka tenke mós husi entidades Estadu nian, hanesan postu, munisípiu sira, STAE, Ministériu Administrasaun Estatál, atu iha kondisaun. Entaun, preparasaun sira-ne'e hotu, órgaun sira-ne'e hotu, kontribui ba halo ninia preparasaun. Agora, iha ninia prosesu de preparasaun, iha parte STAE, ita foka ba iha apoiu sira-ne'ebé mak bele hodi garantia lala'ok husi prosesu sira-ne'e. Tanba atu ba eleisaun, ita presiza materiál sira, ita presiza boletin de votus, maibé mós iha eleisaun ida-ne'e, ita la uza materiál sira-ne'ebé mak balu ita uza eleisaun jerál, por ezemplu. Ita la uza tan lista votante, ita la uza tan tinta, maibé ho materiál sira-ne'ebé maka define ona iha ne'ebá. Agora, sensamentu hanesan ha'u hato'o tiha ona, ne'e? Hanesan rekizitu sira para bele sai hanesan eleitór lori ba vota, lori ba kandidata, tantu sira-ne'e hotu hanesan preparasaun, apoiu STAE nian, materiál sira iha ne'ebá, parte sensamentu hala'o, rekrutamentu sira-ne'ebé maka agora la'o hela, i agora falta maka ita hotu-hotu nia apoiu para depois bele sosializa ba iha públiku tomak kona-ba lala'ok eleisaun, para depois ita-nia komunidade, ita-nia eleitór sira bele prepara ba partisipa hanesan eleitores, no mós ba iha kandidatura nian. Portantu, preparasaun la'o hela, i la'o di'ak tebes, i maibé ita hotu-hotu mós kontribui, ke ita iha ninia partisipasaun iha kraik, tanba hanesan ha'u hato'o katak eleisaun ne'e organiza rasik mai komunidade sira, tuir natureza lei ne'ebé mak iha. Kondisaun fasilidade sira ne'ebé mak iha, ita-boot sira hatene muito bem, eleisaun sira akontese baibain tiha ona, hanesan ha'u hato'o ona katak eleisaun ne'e mezmu ninia karáter komunitáriu, maibé ninia funsionamentu ne'e sei la'o nafatin hanesan, kuaze la'o nafatin hanesan ho prosesu sira baibain. Katak eleitór sira sei tama ba iha sentru de votasaun sira, i depois nia bele ezerse nia direitu de votu, ho materiál sira ne'ebé maka barak ita uza hanesan mós eleisaun sira jerál ninian, sei iha mós pesoál sira ne'ebé mak fó asisténsia ba iha maluk defisiente sira, sentru votasaun sira sei iha mós fatin sira ne'ebé maka públiku no mós seguru para tau materiál sira, i espasu ne'ebé mak sufisiente para bele lori halo prosesu votasaun ne'e rasik, i ita haree oinsá koordenasaun autoridade munisipál sira bele kria fasilidade sira balu iha kraik hodi fasilita ita-nia maluk defisiente sira. Mezmu realidade ruma rampa sira-ne'e ladún refleta sira-nia kondisaun fízika ne'ebé mak iha, maibé ha'u hanoin katak fazeadamente ba oin, ho koordenasaun sira ne'ebé mak iha, bele iha melloramentu. Oke, sentru votasaun sira baibain ita utiliza iha fatin públiku sira, iha eskola, iha sede de suku, mai kelsón nia postura sira iha tempu sira ba kotuk, maibé ba oin, ita espera katak infraestrutura sira ne'ebé mak la'o ba oin, ho ona kondisaun sira ne'ebé bele refleta ba iha situasaun sira ne'ebé mak atu bele fasilita di'ak liután ba maluk defisiénsia. Agora sira ba to'o edifísiu, sira mais ke ba to'o edifísiu STL agora. Ne'e konstrusaun sira ne'ebé mak ho rampa ida ke bele asesu tama laran. Sira mais Manatuto, haree, edifísiu STL Manatuto ninian, mas agora ho rampa. Portantu, iha ona vizaun sira ne'ebé mak bele kria di'ak liután fasilita maluk defisiente sira-nia asesu ba iha atendimentu sira, i nune'e mós ba iha sentru votasaun sira. Kabina de votu sira ita sei ko'a ho medida ne'ebé lori fasilita maluk defisiente sira ho kadeira roda. Tanba baibain kabina aas liu, nia labele hamriik, entaun dala ruma difikulta atu bele fó ninia eskolla. Portantu, buat sira-ne'e hotu, esforsu ne'ebé ita halo hela ho autoridade sira, lori haree kondisaun infraestrutura báziku sira karik, lori fasilita maluk defisiente sira atu asesu konfortavel liu ba fó ninia eskolla iha kada eleisaun. Agora fali liga ho envolvimentu ema estranjeiru iha ita-nia prosesu. Ha'u hanoin, saida maka hatete iha lei, tantu eleisaun, katak ita fó eskolla ba ita-nia órgaun de Estadu sira, tantu Prezidente da Repúblika, órgaun hanesan Parlamentu Nasionál, nia rekizitu sira. Sidadaun timoroan, atu sai sidadaun timoroan, ne'e ha'u hanoin, ita fali ita-boot sira, define ita-nia Konstituisaun, atu hetan dokumentu sira-ne'e tenke iha regalia sira ne'ebé maka, portantu, define ona iha lei. Entaun, sai mós hanesan rekizitu sira ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé maka atu hola knaar, hola partisipasaun iha prosesu, tantu hanesan eleitór pasivu no mós ativu, tantu hanesan eleitór, hanesan mós kandidatu, konsertezamente nia tenke prenxe rekizitu sira-ne'e hotu. Tanba ne'e, ha'u hanoin katak situasaun sira balu ne'ebé maka akontese, maibé ita-boot sira haree katak dala ruma, kuandu bainhira isu sira balu sai, mas depois ita haree katak kuandu órgaun judisiáriu sira hala'o sira-nia knaar, dala ruma ne'e, isu sira-ne'e ladún iha ninia komprovativus. Hanesan ita-boot sira hato'o, katak dala ruma iha eleisaun ita rona isu sira balu. Ema estranjeiru iha partisipa iha eleisaun. Maibé kuandu ita halo komparasaun fila fali iha lei sira ne'ebé maka regula kona-ba iha prosesu sira-ne'e hotu, afinál das contas, prenxe hela kondisaun sira. Por ezemplu, hanesan prosesu sira ba kotuk, ne'e? Sidadaun balu iha kartaun do eleitór. Maibé sidadaun atu hetan kartaun eleitór ne'e, rekizitus ne'e, tenke iha dokumentus ofisiál sira, pasaporte, sertidaun RDTL, no mós BI. Ita tenke haree, rekizitu hodi hetan fali BI ho pasaporte, sertidaun RDTL ne'e, mais não. Entaun, portantu, buat sira-ne'e hotu iha ninia sekuénsias ba malu. Sekuénsias ba malu. Tanba ne'e maka STAE nia planu ba oin, oinsá atu bele dezenvolve ita-nia sistema kartaun eleitorál atu sai eletronikamente. I aban-bainrua ne'e bele detekta liután kona-ba iha duplikasaun, falsifikasaun, kona-ba iha kartaun sira-ne'e hotu. Atu uza biométriku, iha tinan ne'e, i kontinuasaun, pelumenus to'o 2027, 28, eleisaun jerál, ita bele aplika ona sistema biométriku. Eleitór ida bele detekta nia iris scan, finger scan, kona-ba ninia dadus pesoál sira iha baze de dadus ne'e. Portantu, dezenvolvimentu sira ne'ebé maka ita la'o hela ba iha ne'ebá. Mezmu nune'e, wainhira iha ita-nia prosesu de kandidatura sira mós, ita haree, hanesan ohin hato'o katak estranjeiru ho nota bene ida halo nusá. Nota bene ida halo nusá. Portantu, kritériu ne'e tenke iha kartaun eleitorál. Hanesan hato'o tiha ona, hetan kartaun eleitorál, ne'e tenke hetan uluk nia sidadania. Atu sidadania. Entaun, portantu, atu hetan sidadania, regra atu hetan sidadania, ita-boot sira hatene ona. Define ita-nia Konstituisaun. Signifika, ha'u hanoin katak presiza iha faktus, para depois bele define took, iha provas hatudu took, sé mak estranjeiru hodi sai ona kandidatu ba iha prosesu sira balu. Liuliu iha xefe de suku sira, ou ba membru konsellu de suku sira ne'ebé maka ita atu hala'o agora, i karik akontese ona iha kotuk, ne'e presiza atu hatudu ninia evidénsias, faktus, para depois bele komprova se kandidatu ida-ne'e ema estranjeiru duni ka lae. Porque rekizitu sira-ne'e define klaru. Define klaru, para atu sai hanesan kandidatu. Nia tenke hela iha ne'ebá. Nia tenke hela iha ne'ebá. Mezmu nia hanesan timoroan, mezmu nia hela tiha Dili, mas lei mós la fó dalan. Satan ema estranjeiru. Ne'ebé ha'u hanoin buat sira-ne'e, dala ruma informasaun sira ladún loos. I depois, maluk sira LGBT. Entaun, ha'u hanoin ita-nia Konstituisaun define klaru, ne'e? Artigu sira-ne'e ko'alia kona-ba direitu feto ho mane, sein diskriminasaun suku, rasa, i partisipasaun ema hotu-hotu ninian iha vida polítika, portantu, la halo diskriminasaun, ne'e? Sá tan klasifika tipu de ita-nia sidadania, ho ninia Ho ninia espesifikasaun sira hanesan ita-boot sira hato'o kona-ba LGBT. Tanba ida-ne'e maka ha'u hanoin katak falta de'it maka ha'u hanoin katak sensibilizasaun, para depois ita-nia maluk sira ne'ebé maka LGBT, portantu, iha tratamentu sira ne'ebé maka justu, hanesan ba sé de'it, sein iha diskriminasaun. Oke, ko'alia kona-ba eleisaun ne'e inkluzividade. Feto ou mane, ou tipu saida de'it, la iha diskriminasaun ruma kona-ba kategoria ema ou kondisaun saida de'it. É importante, preenxe regalia sira ne'ebé mak ohin ha'u hato'o. Por ezemplu, hanesan ha'u hato'o katak atu sai kandidatu ba xefe distritu, idade 17 anos, i tenke hela iha ne'ebá, tenke kartaun eleitorál, tenke aprezenta deklarasaun de aseitasaun kandidatura, tenke aprezenta, portantu, bele feto ou mane, portantu, bele, la hatete tan buat seluk. Aprezenta 1% husi lista proponentes, mak ne'e de'it, la hatete tan buat seluk. Signifika katak, ha'u husu ita-nia Konstituisaun, mai ita-nia prosesu eleitorál sira eleisaun jerál. I própriu ba eleisaun suku ne'e rasik, la diskrimina buat ruma, ka espesifika katak i bandu buat ruma iha ne'ebá. Se ita haree fila fali ba iha artigu 74 iha lei suku ne'e rasik, kona-ba inkompatibilidade. Se ne'ebé kandidatura ba iha órgaun Konsellu de Suku mós la define ne'ebá. I ita-boot sira mós haree, iha prosesu de resenseamentu eleitorál, iha ne'ebá, iha ninia dadus, ka teor, iha kartaun eleitorál, la deskreve buat ruma klasifikativamente, iha ninia dadus pesoál, ne'ebá, situasaun ida ne'ebé maka refere ba ita-nia sidadaun balu ou tratamentu LGBT nian. Portantu, ninia konteúdu ida teor sira ne'ebé maka kontempla iha ninia kartaun eleitorál, portantu, ne'e aplika hanesan de'it ba iha ita-nia sidadaun sira hanesan, hanesan. Agora, ba ida defisiénsia mentál. Ha'u hanoin iha buat rua katak. Defisiénsia mentál iha prosesu eleitorál. Ita-boot sira haree. Hanesan kartaun eleitór. Dala ruma iha ita-nia asisténsia sosiál sira, ba maluk defisiente mentál sira. Loos ka lae? Dala ruma ita ko'alia, bele sai média, mas dala ruma ita-nia maluk sira balu iha lares remotos, korrente besik iha liman, mai, loos ka lae? Mas atu hetan asisténsia ruma, tenke kartaun eleitorál, loos ka lae? Iha fatin remotas, mas ita to'o. Katak ita fó importánsia. Nia hanesan sidadaun ida, mezmu nia kondisaun fízika saida de'it, ita buka oinsá atu mós garante ninia direitu sira balu, hanesan mós ema umanu normál. Entaun, la diskrimina. I justu ita fasilita liután sidadaun baibain. Atendimentu iha postu, tenke la'o distánsia ne'ebé mak dook to'o iha postu, maibé maluk sira ne'ebé mak iha, ita mobiliza ekipamentus to'o iha ninia hela-fatin para ita halo rejistu, para hetan kartaun eleitorál, para hetan ninia direitu. Ne'e esforsu sira ne'ebé prátika ita halo iha ita-nia servisu. Agora, oinsá para nia bele partisipa hanesan eleitores no mós kandidatu. Ha'u hanoin ne'e, ita-boot sira hanesan jornalista, mas dala ruma koloka terminolojia ne'ebé maka di'ak liután, maibé com serteza katak bainhira ita atu hili ita-nia órgaun de komunitáriu sira, portantu, ita hanesan hato'o katak ita presiza iha reprezentasaun ida ne'ebé mak efetivu, reprezenta ita-nia komunidade sira-nia aspirasaun, portantu, ida-ne'e, ha'u hanoin katak ne'e kabe mós ba ita ida ninia konsiénsia rasik, oinsá atu bele fó ita ninia eskolla. Maibé iha direitu sira seluk oinsá atu bele hetan tratamentu ida ne'ebé maka justu, portantu, la iha diskriminasaun ida kona-ba maluk ou sidadaun sira ne'ebé maka tipu fíziku, ka kondisaun saida de'it. Agora, ninia kondisaun fíziku, em termos de mentál, liga ho ninia direitu de votu sira. Entaun, ita hatene katak iha prosesu da votasaun, distánsia 100 metros de'it, la iha perturbasaun, la iha propagandas polítiku, la uza armas, la uza violénsia ruma iha ne'ebá. Entaun, portantu, depende mós ba iha situasaun sira ne'ebé maka akontese iha momentu de prosesu de votasaun ruma, liga ho atitude ruma ne'ebé maka komete asaun ruma ne'ebé maka hala'o husi ita-nia sidadaun ruma. Se karik sidadaun ida, nia hela Situasaun ida problema kona-ba ninia mentál. Maibé se loron iha loron eleisaun, nia bá komportamentu di'ak loos, nia hatudu nia kartaun eleitór, oinsá nia labele vota. Eh? Maibé fila fali ba oin, hanesan hato'o, regras, ba iha prosedimentus da votasaun ninian, distánsia sira ne'ebé maka limita, para depois bele hakmatek, atu eleitór sira bele fó ninia eskolla ho konfortavel, ita iha ita-nia polísia, ita iha ita-nia autoridade sira ne'ebé maka karik bele halo atuasaun, karik wainhira iha sidadaun ruma ne'ebé maka atu halo perturbasaun. Karik aban-bainrua iha ema ruma, iha tentativas, tanba nia problema mentál ruma atu halo perturbasaun ruma, oinsá atu fó ninia ezerse de eskolla. Maibé se karik nia fó nia rekoñesaun di'ak hela, nia bá to'o sentru votasaun sira, nia hakarak ezerse direitu de votu, hanesan labele. Ita la deteta nia momentu ida-ne'ebá halo oinsá. Portantu, ne'ebé ha'u hanoin hanesan ne'e. Agora, partisipasaun maluk LGBT sira menus. I liuliu mós halo kartaun eleitór, ne'e? Atendimentu kartaun eleitorál. Ha'u hanoin kartaun eleitorál ne'e, ita-boot sira jornalista sira mak akompaña liu. Kartaun eleitorál ne'e dokumentu sira ne'ebé parese mais antigu eziste ita-nia rai. Depois de ita-nia governasaun de tranzisaun em 2022, ita iha kartaun rejistu sivíl, mai kedas ona iha kartaun eleitorál. Bilhete identidade sira-ne'e foin mak mai. Mas kartaun eleitorál ne'e hanesan dokumentu sira ne'ebé mais idozu ona, mais idozu, mais antigu liu. Entaun ita bele dehan katak kuaze timoroan hotu-hotu ne'ebé maka atinje 16 anos ba leten ne'e, hetan kartaun eleitorál. Maibé, bilhete identidade, ho ninia rekizitu sira ne'ebé maka define, mezmu ne'e, pode ser, depende da kuantidade ne'ebé mak hetan kartaun bilhete identidade, pode ser menus. Entaun, hatudu katak saida? Hatudu katak atendimentu kartaun eleitorál ne'e, ho natureza ne'ebé mak kontinua, ho ninia fleksibilidade atendimentu ne'ebé maka la'o, ita halo atendimentu ba ema hotu-hotu, iha kualkér momentu. Tanba ne'e ita-boot sira haree, iha lei resenseamentu la impede ema ruma atu halo, atu partisipa iha resenseamentu. Basta ke nia preenxe rekizitus ne'ebé mak ohin ha'u hato'o tiha ona. Katak iha bilhete identidade, iha sertidaun nasimentu RDTL, ou pasaporte Timor-Leste. La hatete katak nia tenke ho kondisaun saida. La kondisaun saida, iha ne'ebá la hatete. Tanba resenseamentu ne'e la'o ba timoroan hotu-hotu. Prosesu ne'ebé mak universál. Katak ba timoroan sira hotu-hotu. Ne'ebé timoroan sira hotu-hotu ne'ebé mak preenxe rekizitu sira hanesan ne'e hotu. Mas la mensiona buat ruma kona-ba kondisaun ruma ne'ebé mak liga ho ita-boot sira-nia preokupasaun. Entaun, ha'u hanoin katak atendimentu iha postu administrativu la'o kualkér momentu, ba sidadaun timoroan ne'ebé de'it, oportunidade hanesan, importante ita-boot sira mak tenke hakbesik an, i mós tulun hodi halo divulgasaun, atu maluk sira ne'ebé mak ho kondisaun tipu saida de'it, bele mós partisipa lori hetan tratamentu ida ne'ebé hanesan. Porque eleisaun, STAE nia prinsípiu mak ne'e, halo atendimentu ida ne'ebé mak neutru, justu, imparsiál, no mós transparente. Portantu, la halo diskriminasaun ba saida. Ha'u hanoin ida-ne'e, pelumenus esplikasaun ruma ba ita-boot sira-nia preokupasaun. Hanesan ne'e, ya. Oke, se karik sei iha, se antes ita termina. Isi, ida, defisiénsia matan nian. Oke. Oke, ya, halo, halo. Hanesan ne'e,